Katarzyna Łuczyńska, witam serdecznie, rozpoczynamy temat dnia. Jesteśmy związani z jakimś miejscem, z jakimiś wartościami. Gdzieś jest nasz dom. My mieszkamy na Śląsku. Tutaj chodzimy do szkoły, do pracy, rodzimy się i umieramy. Lubimy Śląsk, bo Śląsk jako region jest pozbawiony hipokryzji, co w skali całego kraju jest pewnym ewenementem i zjawiskiem wręcz wybitnie zaskakującym. To cytat z książki dr Elżbiety Anny Sekuły, książki, która będzie dzisiaj podstawą do naszej rozmowy o Śląsku. A dzisiaj moimi i Państwa gośćmi jest dr Elżbieta Anna Sekuła, autorka książki Po co Ślązakom potrzebny jest naród? Witam Państwa serdecznie. Oraz dr Tomasz Słupik, politolog z Uniwersytetu Śląskiego. Witam Pani serdecznie, witam Państwa. Jeden z rozdziałów Pani książki nosi tytuł Jestem Ślązaczką. Skąd ta deklaracja? No, ta deklaracja jest odrobinę przewrotna. Oczywiście, że niekoniecznie można, ale nie trzeba koniecznie rozumieć jej wprost. Ja korzenie śląskie rodzinne mam i to całkiem takie, powiedziałabym, zasiedziałe, aczkolwiek już dawne, to znaczy to już jest trzecie pokolenie w tej chwili chowane zupełnie gdzie indziej w naszej rodzinie. Ale bardziej ta deklaracja dotyczy stosowanych dzisiaj przez nas wyborów w sferze tożsamości indywidualnej i zbiorowej, ponieważ te wybory tożsamości zbiorowej przekładają się bardzo na pewne decyzje indywidualne, na właśnie rodzaj niezależności, na style życia, jakie sobie budujemy, kreujemy i w związku z tym wielką swobodę w wybieraniu tej zasadniczej grupy odniesienia. Z drugiej strony natomiast system światowy, system międzynarodowy właśnie, podkreślam to słowo, bo ta nazwa jest tu istotna, próbuje nam w jakiś sposób te decyzje często narzucać. I w zasadzie staramy się, mam wrażenie, odnosić do coraz mniejszych wspólnot. Nie do końca sobie radzimy z tym, co badacze nazywają wspólnotą wyobrażoną, co się często odnosi właśnie do dużych narodów. Ta wspólnota wyobrażona staje się niewyobrażona, stąd wydaje mi się, że poszukujemy tych odniesień na jakby troszeczkę niższym punkcie, niższym pułapie zaczepienia. I zarazem dokonujemy tego w sposób świadomy autorski, kiedy jesteśmy odessani od systemu, od tej jakby konieczności, która nas do czegoś obligowała. Ten wybór staje się rzeczywiście decyzją, taką decyzją wypracowaną. Ona może być wykreowana i to dotyczy nie tylko mniejszości śląskiej, to dotyczy na przykład narodu norweskiego i to jest fakt znany socjologom czy historykom, że jest to naród właściwie wymyślony i to wymyślony na początku wieku XX, czyli całkiem niedawno, w rozumieniu współczesnym, socjologicznym ujęciu narodu. Natomiast może dotyczyć właśnie również różnych grup mniejszościowych, które jakby też przy okazji takiej deklaracji dokonują właściwie zupełnie swobodnego wyboru. Czy ma Pani przyjaciół na Śląsku i czy to może oni byli inspiracją do napisania tej książki? Myślę, że mam wielu przyjaciół na Śląsku, mam taką nadzieję, że osoby, o których myślę, są moimi przyjaciółmi, co do niektórych jestem tego absolutnie pewna. Jedną zresztą z takich osób jest cytowany przez panią tutaj Breniter, bo on jest twórcą motta do książki i to jest akurat przyjaźń specyficzna, bo my się znamy wyłącznie z internetu. Nigdy się nie spotkaliśmy, ale tak się nawzajem w sieci tytułujemy jako przyjaciele. Mam też bardzo wielu przyjaciół na Uniwersytecie Śląskim i wielu z nich zawdzięczam właściwie i ten tekst, i to, że w ogóle jakby zainteresował mnie ten temat, dotyczy to zresztą też Uniwersytetu Opolskiego. I wreszcie myślę, że mam tych przyjaciół w śląskiej codzienności i mam nadzieję, że będę ich zyskiwać dzięki tej książce więcej. Panie doktorze, tytuł książki Pani doktor to Po co Ślązakom potrzebny jest naród? Chciałam zapytać, po co w ogóle ludzie tworzą narody? Po co w ogóle człowiekowi potrzebny jest naród? No, to jest kwestia i trudna i łatwa. Jest taki teoretyk właśnie nacjonalizmu, który mówi o tym, że tak naprawdę te wspólnotowe odniesienia, czy coś, co nas przekracza, jest tak stare jak człowiek, jest tak stare jak sfera, powiedzielibyśmy, społeczna, czy sfera polityczna i tak naprawdę, powiedzmy, z identyfikacją na poziomie narodowym mamy do czynienia od dawien dawna. Oczywiście możemy powiedzieć, że ta koncepcja jest w jakimś sensie czymś, co w sposób bardzo ogólny wyraża pewną potrzebę, którą Arystoteles mniej więcej w taki oto sposób opisał, że człowiek jest zwierzęciem politycznym. Człowiek dąży jakby do
tego, żeby współpracować, kooperować, żeby osiągać cele właśnie na poziomie zbiorowym, na poziomie wspólnotowym. I od Arystotelesa tak naprawdę właściwie powiedzielibyśmy nie tylko teoria, ale ta obserwacja takich ludzkich zachowań się zaczyna, no a kończy się tak naprawdę dziś. Oczywiście współczesne czy nowoczesne teorie czy definicje narodu są dość skomplikowane i też niejednoznaczne. O ile w nauce w XIX wieku mieliśmy z tak zwaną obiektywistyczną teorią, w której starano się właśnie szukać twardych, sztywnych kryteriów określających naród, takie jak terytorium, jak historia, kultura, jak język, tak dzisiaj właściwie idziemy tym tropem, powiedzielibyśmy, subiektywistycznym, w którym naród między innymi, jak wcześniej pani doktor wspomniała, określa się jako przysłowiową wspólnotę wyobrażoną, ale tak mówiąc troszkę bardziej językiem prostym, czy powiedzielibyśmy w sposób nieco publicystyczny, to znaczy każdy z nas, tak jak mówię, poszukuje jakiegoś oparcia, każdy z nas poszukuje jakiejś tożsamości, która jakby wychodzi poza jego indywidualne ja, poza jego właśnie tą, powiedzmy, wąsko określoną tożsamość podmiotową czy jednostkową. No i właśnie naród jest jednym z takich sposobów identyfikacji, jednym z takich sposobów odniesienia się czy poszukiwania, tak jak mówię, tego drugiego, z którym jesteśmy w stanie realizować czy osiągać jakiekolwiek cele, czy jakieś konkretne cele, prawda? Czy to bezpieczeństwo, czy to powiedzielibyśmy zbudowanie państwa, czy to uczestnictwo w kulturze, czy to zabawa, o której między innymi wspomina pani doktor Sekuła i wiele innych, powiedzmy, celów właśnie w tym wymiarze wspólnotowym, właśnie w tym wymiarze, który przekraczamy jako jednostka, jesteśmy w stanie zrealizować, czy jesteśmy w stanie osiągnąć. Tutaj jest ważny ten aspekt też pewnej transcendencji w przypadku narodu, wspólnoty narodowej, dlatego że my poszukujemy różnych grup odniesienia, różnych właśnie wspólnot, podstaw, ale w przypadku narodu możemy mówić o takiej quasi-sakralności i właściwie w czasie totalnej laicyzacji Europy Zachodniej to odnawianie się narodów, bo to nie jest tylko nasze tutaj terytorium, to się dzieje wszędzie. Jak przejdzie się pani redaktor po Europie, to właśnie nie ma kraju, gdzie takie ogniska by nie buzowały dotyczące tego rodzaju problemów, konfliktów, roszczeń, oczekiwań, marzeń itd. To jest taki rodzaj wspólnotowości, którą się po części podziela na bazie takiej sakralizacji jednak codzienności. Co nie dzieje się w przypadku grupy zawodowej, przyjacielskiej, sąsiedzkiej, tych wspólnot takich, powiedziałabym, bardzo przyziemnych, pragmatycznych. Naród ma jednak troszeczkę właśnie z wymiaru religijnego i tak jest zresztą kreowany. Czy ja bym dodał jeszcze i wspomniał o innym procesie, o ile od wczesnej nowożytności mamy do czynienia właśnie z procesem indywidualizacji, czy budowania tej właśnie takiej jednostkowej, podmiotowej tożsamości, o tyle w pewnym momencie ten pomysł jakby na nas, tak, czy ten pomysł na tożsamość zaczął się wyczerpywać i my jesteśmy na takim etapie, w którym właściwie zaczynamy dostrzegać sytuację, w której wspólnota jako taka jest zagrożona, prawda, zagrożona jest tymi egoistycznymi dążeniami każdego z nas i zaczęliśmy właśnie w pewnym sensie szukać lekarstwa na przezwyciężenie tego problemu, czy szukać lekarstwa na właśnie odnalezienie na nowo wspólnotowości i jednym z takich pomysłów jest chociażby właśnie identyfikacja z jakimś narodem, czy z jakąś wspólnotą, która właściwie jest określana, czy jest definiowana jako naród.